Nyob zoo na, hnub no tuaj sim txog rau hauv nroog Noom Hej no. Thaj chaw no kuj tsis yog, los yog yeej tsis tau tuaj dua ib zaug na. Nyuam qhuav tuaj txog thawj thawj zaug zaum no xwb. Nyob kiag ntawm lawv lub tsev no ntsia mus rau hauv ces kuj yog pom tej vaj tse sib txuas zoo li qhov nej pom no xwb ua rau zoo nkauj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Noom Hej no nws tsis dav na, Noom Hej no nws ti ti li qhov nej pom no xwb na. Kuv niaj hnub tuaj ua si rau Noom Hej no tab sis mas tseg ntev ntev txij li thaum cov phab nyaj corona thiab COVID-19 no los ces tseg ntev ntev lawm tsis tau laib tuaj lawm. Vim rau qhov tias phab nyaj txaus txaus ntshai ces yeej tsis laib ncig ua si li lawm na. Ces hnub no thiaj li rov qab ncig tuaj txog rau hauv no. Noom Hej ces toj roob hauv pes sawv ntais tag li qhov nej pom no. Ces nyob Noom Hej nyob los yog tias tej vaj tse ces lawv ua qis qis hauv no na. Kuj yog tau ob peb lub xyoo no kuj yog zoo lawm ntau lawm na. Thaj chaw no kuj yog ib thaj chaw zoo nkauj kawg nkaus na, no yog thaj no fais ntaj Lauj na tus no. Coj nej los saib na, toj roob hauv pes ces sawv sib txuas zus li qhov nej pom no xwb. Sawv ntis tag lub nroog Noom Hej no lawm. Qhov no rau puag nrad na, mus txoj kev no puag tim lub roob tim rau nrad lawm, pais rau sab Nyab Laj lawm na. Sab no yog mus rau sab Nyab Laj lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv cov tsev kawm ntaub kawm ntawv yog cov nyob puag tim ntug zos tim no. Tau ob peb lub xyoo no xwb kuj yog lawv hloov pauv mus lawm ntau lawm, kuj yog kaub nab kawg nkaus thiab, kuj yog zoo lawm ntau lawm na. Sab no pais rau sab roob tshuaj na. Sab no ces pais rau sab Khoo Phab Nias, rov qab mus rau puag tom zos Ncauj Kev Los na. Muaj dej puas yog? Muaj dej yom? Tsis yog. Coj nej los saib na, thaj fais ntaj na, nyob siab tshaj plaws na. Lej ces ris tsho zoo kawg nkaus hnav na. Zoo tiag tiag. Tuaj txog saum no kho siab tshaj plaws npaum li nyob ib lub ntuj tshiab xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsua zaj yog lub pob tim no na. Tim no yog tsua zaj na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tau ntev ntev no kuj yog nco nej txhua leej txhua tus kawg nkaus, tsis tau los nrog nej nyob hauv channel los yog tias nyob rau saum huab saum cua no kuj yog nco nej txhua leej txhua tus kawg nkaus na. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas khwv khwv liaj khwv teb thiab ces tsis khoom los nyob hauv tsev kov xov tooj li lawm, los yog los nrog nej nyob hauv YouTube li lawm. Tsoom phooj ywg thov txim ntau nawb. Thiab kuv ho yog nyob rau lub niag zos tsis muaj xa nyas zoo ces kuj yog tseg ntev ntev mam li los ntsib nej xwb los nej ho txhob xav li cas thiab ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv los yeej nco nej txhua leej txhua tus kawg nkaus, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Thov kom toj xyoo tshiab no mus peb nyob noj haus luag ntxhi, noj sib hlub haus sib cev li qub xwb na. Kho siab kawg nkaus na. Tus no na, tus no hnub no wb tuaj haus noom hej no. Nej tsis pom kuv ne, yog muaj tus thaij kuv mas kuv thaij kuv rau nej saib tab sis nej tsis pom kuv. Li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.